Hamu aka haholongan, una maganub di hapo siyay hamu. Ujuni hamu manang nasiyan debata akat manang nasiyan debata akat todi. Ainong nga buhat tukap panugigan paggab-gab tupok tibiyon. Siyanon mataddan tadahamu todi ni debata. Karuk todi na makatapotun Jesus Kristus. Nangko di bagasan daging imasiyan debata. Karuk todi na sumakatapotun Jesusi. Ima nasosiyan debata. Ima pangalahon yanti Kristus na nainggoi. Sangonang binigay muna. Jalanunga di poktibiyon ni pananuhaing. Siyan debata ro angko hamu akanaha. Jalanunga di taluhon hamu na sida. Ay humbalga do ibana na di bagasan hamu. Asa na di bagasan poktibiyon. Siyan poktibiyon do angko na sida. Diwahini siyan poktibiyon do hata na sida. Jala ditangin poktibiyon do na sida. Siyan debata do iye hita. Halak na tumadda debata. Ima na tumangiyon hita. Halak na sosiyan debata. Ima na sa tumangiyon hita. Siyan nido tatadato di hasitong andohoton di sipaw to. Hamu aka haholongan. Masih haholongan mahita. Asian debata do haholongoni. Jala ganup nama holong ni roha. Ima na untubu sian debata. Jala ditada do debata. Halak naso magholong ni roha. Ido naso tumanda debata. Ay haholongon do debata. Sianondo gabe patak holong ni roha ni debata na tuhita. Sianang sinugunay anak na nasa sadai tupok tibiyon. Asa mangulu hita. Maghite-hite ibana. Dibagasanoddo holong ni rohai. Dada hita makaholongi debata. Ibana do makaholongi hita. Jala disugu do anak na bayin pagtingkanan pasayon do sata. Hamu aka haholongan. Angko songoni holong ni rohani debata di hita. Tamama nang hita masih haholongan. Dang tungadong halak na magdina debata. Molo masih haholongan hita. Mian ma debata di bagasan hita. Jala tipak maholong ni rohanai di bagasan hita. Sianondo taboto. Hita mian di bagasan ibana. Jala ibana di bagasan hita. Ala naung dilehon nai tu hita sian tu dinai. Huida jala huwa titakon hami. Nungarisu amaido anaki. Bait si palua poktibiyon. Iyai na makatopoton. Jesus do anak ni debata. Di bagasan ibana do mian debata. Jala ibana di bagasan debata. Nunga tatada. Cara tahapok siyai holong ni rohani debata di hita. Debata do haholongoni. Jala halak na mian di bagasan haholongon. Ido na mian di bagasan debata. Jala debata di bagasan ibana. Disima gabe tipak holong ni rohai di bagasan hita. Pola maghiras ni rohai tadi aripa humani. Ay songon ibana. Songon ido nang hita di poktibiyon. Pangadong biag di bagasan holong ni rohai. Talay di babari holong ni roha naung ipasido biagi. Ay nabaglit doang go biag. Jala dagi pas holong ni rohani harak na mabiag. Moroha holong mahita. Alay bana jumolo maka holongi hita. Tagabus do harak na mandok. Holong kohana di debata. Hapai di hosomi dodongan na. Ay naso maka holongi. Hongan na na di idana. Tu songon dia maka holongan na debata. Naso ni idana. Ondo patik na tajalosian bena. Na maka holongi debata. Ima na maka holongi nang dongan na.